Guys, lamsogo jotono no tini ni vlog o, news vlog o, hwnkhe ang tabuk hwnkhe andol ni nogo kisa thangwi tongo, hwnkhe call khai tongkha, bo bini bongni oro phaikhe ri hinwi, hwnkhe tamo khaina bai phaikhe ri sa, abo saimanya, hwnkhe tabuk thangkhai saimana, hwnkhe ang tabuk kheto twi ni himwi tongo, norok nai tongdi, ang phunukgano, hwnkhe tei borokno phunukgano, ah jaga sokha hwnkhe nai tongdi, cholo. Satung tungmani. Satung tung tungno himwi tongo ang. Tabuk thangnai, o para o thangnai. Tiro thangnai, andol ni aro. Hwnkhe hani de bwsa chali tong. Kheto twi thangsinai, lama twi bo thangmano sorok twi bai, sorok tongo. Hwnkhe yang twi sorok tongo, hwnkhe thangliya. Yang thangsinai ta. Bong para o sokpaikha. Tamphai tamphai tongo. Ang tabuk bongni aro hamnai hwnkhe naidi. Tamphai tong naikhe. Mang gansi tamphai tongo. Teblo sana pai si. Hana ni hinlaio naile. Sala. Haidi hinwi. Tongthogo bong para phaikha hwnkhe onek no hai. Bong para phaikha hwnkhe tei doisa nogo thangna muchungya. Tam chathar mo kai. Mo tam chathar to da di. Theplo kana tongo chwng chana bagwi. Theplo tan tongo. Ano tamo theplo kana re. Smart. Smart. Agi no. Agi no. Agi no. Mong ke basi song. Oh, bwsakar kisa. Bwsakar. Gari no kono bwsakar na tong he. Mo gari bo kini khale no mo. Bong mong kai, mani kai ko. Bolton mano ko gari ko, bolton mano ko bai sala. Thajin mo sabla sa, gari ko sa do, theplo kene. Vlog sulai tongo. Suya kani helmet nai, bangke musu sabulnai. Ano tourist ni song soka. Bengo baha salai tongo, bengo baha salai tongo. Borok kwbang se chabai lai na hari table o se. Bwtwi hala kulo nungkha. Hala thujak nungkha kulo. Hidang kha. Moko bo nokho ba kawi sen tong no. Gan tam diwa. Gan tam diwa. Yang tu reng bin khala. Dibro mai war mari. Mati no khala. Khala. Khala khala khala. Thok thok kha. Hidang kha. Oro hidang kha, bong para phai. Ani musi ma kha tongo, tabuk. Isuklo mo rubo sili mo biskang nalik no ruk no nalik. Kasi mo sili no. Tei sano ni bwskang hapwi suka, tabuk hwnkha hwnkhe ang sai paikha hwnkhe tabuk hwnkhe nogo thangsinai tei sano thangkhe malaisinai ano gana phairo kisa kisa wngkha hinwi ta thangsinai hwnkhe haikhe nog nai tongdi ani vlog se. Hai hwnkhe tabuk ang nogo sogwi paio sele suka ano lama him phaimani kisa koloma himwi tongkha hwnkhe. Abono norok ani vlog se kari naitongmani bagwi norok belai belai hambai. Puila hoite paisa jora naitongmani bagwi hambai paiphlaiya hinkhe norok bo nugwi mankha na ani dolo bwswk khe ano khuji khe tonikha. Borokni para rogo thang hinkhe ama khe toni borok ano mane aswk khuji khe toni o khe tongthok onek no. Bong para rogo thangwi theplo mwkhwi rok borok ano swlamwi charikha. Theplo mwkhwi swlamwi charina bagwi se borok ano kaam nango phaikhe hinwi ano phone khaio amswk achiri chiri rok. Khe hinwi tongthokha borok ang thepla mwkhwi rok kaham khe chari homani bagwi hinkhe ang dolo bo hamwi mairu tamo hinkhe amswk ano khuji khe chari homani bagwi tei nogo nugwi mankha na bwswk khe bong ah para o aswk khe borok bangkha tei khuji khe chalaikha onwi mwkhwi bo thokha pal bwla hinkhe amtwi pal hinkhe mwkhwi thogo hai ba hinkhe norokno jotono no hambai ani vlog se kwrwi naitongmani bagwi hinkhe tini ni vlog rok hinkhe swngna sinai tei next time rogo malaiano abono ani video naitongnai rok norok. Omono dati dati subscribe khaidi tei like, comment, share khainani ta pokdi. Hinkhe next time rogo tei sa malai sinai haino hai hinkhe tata.